Küçük kırmızı kamyonumuz yolda takılı kaldı. Kendini çok ama çok kötü hissediyor. Dur bakalım. Şu da neymiş orada? Tamamen temizlenilecek bir yer mi? Süper bir sabun macerası zamanı. Hadi başlayalım. Haha, bakın şu rengarenk baloncukların hepsine. Ne kadar da çok pofuduk, ne kadar da komik sabun köpüğü. Ve şimdi hepsini sudan geçirelim.